Por causa oficialidad, descansaan la operación del PNP contra el droga prohibido na entero nación. Este tiempo, idiverti di atención y operación contra di ilang mga uban ke mga pulis kalawag. El Regional Director del Police Regional Office 9, Chief Superintendent Billy Beltran niya revela que adentro del 6,000 mga pulis bajo Conele, sila ahora ta investigaya con el 50 para 60 mga pulis designado na diferentes mga estasyon de pulis que tiene récord de korupsyon usando di ila uniforme. We take them out of the service and ayun, we assured the President that handang-handa na uli to resume the job and ganun ang mangyayari. Pero ito'y pansamandali lang naman because he wanted to ensure muna na ang aming organization ay nalinis, natanggal yung mga corrupt at natanggal yung mga elemento na nagbibigay sa amin ng masamang image dito sa napakaganda sanang programa. Asigun Conele, precura sila kita na serbisyo ko na sa mga pulis y otros pa como ordeña también del presidente Rodrigo Duterte. El conduce también sila con el random lifestyle check para con el mga pulis para sabi si tiene estos mga dudoso escondido riquezas como igual na Metro Manila, que talilang na bajo rango, ta tiene propiedad valor de millones de pesos. Sa Zamboanga Peninsula, we're talking about of the 161 na leaders na criminal gangs, we've already accounted for 115, 120 of them. I mean, arrested or killed. And nandun na kami sa patungo sa talagang drug clearing operation na all of a sudden, because of itong iilang tao, ay nasira yung kumpanya na ito. So that, ang naging decision na ng presidente is, wait, stop muna. Tingnan nga muna natin yung ating organization. Asigun pa Conele, no hay cosa para manlingas al viviente si descansa Manila operasyon contra el droga prohibido, siendo el di la suporta, el tali siyempre para na operasyon del PIDEA. Tali asigun era sila na 75% para elimina con el droga prohibido na entero rehiyon 9. Pero por causa con este controversia, sila temporariamente descansaan ay con el kampanya y suporta ya lang con el opisina del PIDEA. Albert Luna, Dateline Zamboanga.